D'Bibel, dat ass dach fir almoudesch Leit, fir Leit, déi un iergendenge konservative Wäerter festhalen. D'Bibel misst e modern Buch sinn a misst e bësse méi liberal Gedanken zouloossen. Esou gëtt heiansdo iwwer d'Bibel geschwat. A jo, déi Begrëffer konservativ, almoudesch, liberal, modern, déi hunn an eiser Gesellschaft haut hire Wäert an hir Begrëfflechkeet an hir Bedeitung, an domadder gi Saachen och richteg a falsch oder bewäertend beschriwwen. Mee eigentlech sinn déi Begrëffer almoudesch, konservativ, liberal a modern Wierder oder Begrëffer, déi ee guer net op d'Bibel kann uwenden, op d'mannst wann een deem gleeft, wat an der Bibel d'Bibel iwwer sech selwer seet, well d'Bibel seet, dass si d'Wuert vu Gott ass. Dat heescht, Gott selwer huet a senger Weisheet entscheet, dass en an der Geschicht gewierkt huet a verschidde vun deenen historeschen Ereignisser an der Bibel erwähnt an Aussoe mécht, an hien ass der Meenung, laut der Bibel, dass déi Aussoen zäitlos gülteg sinn, egal ob ech am Joer 100 no Christus oder 2026 no Christus liewen. An déi Aussoe si weder konservativ nach iergendwéi almoudesch, nach si se modern a liberal. Si sinn do a si sinn zäitlos gülteg laut deem, wat d'Bibel iwwer sech selwer seet. Dat heescht, et ass heiansdo schwiereg, déi Begrëffer anzuuerdnen. Et kann ee villäicht soen, datt d'Chrëschtenheet éier almoudesch ass oder datt eng Kierch almoudesch oder konservativ Wäerter huet an eng aner Kierch méi modern ass. Dat jo. Mee iwwer d'Bibel déi Begrëffer ze benotzen, ass relativ schwiereg, well d'Bibel vu sech selwer aus seet, dass se zäitlos gülteg Aussoe mécht.